baksa baksa tipra zik bwrwi rok buini dophani borok bai yak romlai mwsawi tonglaio je buini bosongni borok bai chosomai chalai tonglaio. Mo hairoke tipra sarokno je lachi mungri tongo baksa baksa tipra zik bwrwi rok. Hinkhe obo tamo sanai omo to chini tipra sarokni bagwi belai kheno lachi misincha ar plus tipra sachla rokni bagwi belai kheno omo man sonman bepar. Asok mo haike buini bosong borok yak romlai mwsalai tini kaijagwi tongbaio. Norok nugui makana azkalo je buini bosong borok bai kaijagwi tini satok pitok khai tongjago tai private part rogo nosto rok khailai rijakmani norok nugui tongna norok mokol bai thang. Tubo chini baksa baksa tipra zik bwrwi rok je oma hairokno nugui kirimani lachimani kwrwi kho tabuk phano borok buini bosong borok bai hamjagwi je tonglai tongo je mwsai tonglaio oma haike tini nugui tongo. Hinkhe norok tamo sanai je o video no nugui norok tamo hinui comment khaina muchung khaidi. Hinkhe tei kaisa norok nainai je norok screen o photo nugui makana obo bo je bolongo buini bosong borok bai tongwi chosomai chawi manjagwi tini khawi tongjaka je romwi tongjaka mo hairok nugui tongbaio. Hinkhe ang je koktongma bisini saimani hinkhe o bwrwi hinkhe chakma bwrwi hinui khanaka je bo o chwla bai kaijagwi cherai khoroksa achaikha hinui chwng saui mano ba chwng khanaka. Hinkhe tamo sanani je omo tipra sat rokno dukarwi tongma khlaio. Paithankhe norok nainai di.